Díomh cóirde, Tásúil go mar mé go dear an pí a caiinte seo tá leid an fótagram so go leis céile sé. Is mi sé Ní Bhroin, agus tá mé gobar mar ifachach farbatha Gaeilge le Ghlór Cheatharlach le beagnach 6 bliana nús. Bhfuil an mai ceart leir Tá fosta faoi scéim Gaeilge first na Gaeilge agus tá Ghlór Cheatharlach mar agriacht ag obair chun an teanga chur chun cinn I measc an phobal go háitiúil I Málaí Cheatharlach. Mar is tócha go bhfuil roinnt wathaí a bhain Imeachtaí a agrú de gacíis grúpa agus daoine fásta san áireamh an sin. Cumála leart le bhiniu faoi na Imeachtaí atá agratha agus an agrú ag Ghlór Cheatharlach tá migsúil clúistáil faoi cad a aibríonn díomh I bhór bobbal féin agus roinnt nódanna thugann de reis go Cheatharlach lom. Go minic breathan annachchuid ar an 6 pobal atá an áit sin agsúla agus mar sin cé gan aibríonn imeacht in áit amháin. Ní hé sin le rá go naibróigh sé an imeach chéine in áinte eile. So mar sin ba bhfuil an beidir beagáin cúlra. Okay, sin ceart So ba bhfuil an beidir just beagáin cúlra thuirtíomh faoin 6 pobal atá ghain I Cheatharlach agus na 6 grúpaí atá Ghlór Cheatharlach ag déanamh iarracht freastal orthu. Is balla réasúnta mór é Cheatharlach, tá daonra le de breis is 3,000 duine in san balla mór féin. Ó thaobh na Gaeilge de, tá an teanga anláidir I measc daoine óga agus daoine fásta is tóga. Bunaíodh an céad chuiste Ghlór na Gaeilge sa balla breis is 10 bliain ó hin agus is iomaí an duine atá tar éis séú ar son na teanga ón am sin a rai. Thosí an cadrah idir muintir Cheatharlach agus an teanga le bhunú chuiste Ghlór na Gaeilge, agus le raptáil an céad féile ráthangach féile na héigse in 1970 agus dós sé ó hin a rai. So bunaíodh níonar Cheatharlach I 1980 agus Gaelscoil ónaí thuairisc in 1982. Bhí fethe dalta in san round níán le mútar agus príomide de róiste tá mar chathaoirleach ar Ghlór Cheatharlach inis. Agus ag teachtas sin an sin bunaíodh Gaelcholáiste Cheatharlach in 1990 agus inis I 2014 tá suas le 500 páiste ag freastal ar an Gaelscoil agus breis is 300 sa Gaelcholáiste. Agus tá na 100 tar éis dul trí gcóras idirchas thar na blianta agus iad inis mar daoine fásta agus an teanga acu. So cé go bhfuil nascláidir ag Ghlór Cheatharlach le cuasaí idirgus sa baile, sna gnáscoile le comá leis na Gaelscoil agus an Gaelcholáiste, sin pobal generálta tá muidne ag iarraí freastal air. So is féidir linn pobal Cheatharlach is tócha a bhrisise síos I 3 spruc grúpaí atá míad ag dúrú air. So na spruc grúpaí atá ag Ghlór Cheatharlach ná na Gaeilgóirí, so sin na daoine atá ag leor deisna leabhartha agus deisna sosiálta tá an teanga acu agus tá siad ag iarraí úsáid. An sin na fálamóirí, so sé sin na daoine atá ag leor deisna fálamtha agus clocht a Gaeilge. Agus an trío grúpa ná an pobal generálta. So sin meascán de daoine atá léfa, beidir go bhfuil cúpla focail acu, ach nápla siad gníomhach I saol na Gaeilge ach amháin má líonn sé isteach le na cathaimseirí le na spéisna atá acu in san saol féin. So beidir feicim míad ar na 3 spruc grúpaí inis, so na Gaeilgóirí is úspáire. So de gná tá na daoine seo réasúnta lífa nó ar leid compórdach chórá dhéanamh len méid Gaeilge atá acu. Agus mar sin is imeachtaí lán Gaeilge a mína gceistó siúd. So bín imeachtaí rialta gine I Málaí Cheatharlach, imeachtaí sosiálta den chuid is mó, so mar hampla tá 3 cearcail chóra nó cearcail cainte a gine. So níl éon brú a gceist leis na imeachtaí seo, ar thaobh agrúcán de nó ar thaobh bheitpáirt a gceann. So ahraíonn an slua mí ann ó seachtain go seachtain is ó bhí go mí, agus is imeachtaí neamh iarmúil atá a gceist. So mar hampla tá pictúir gine seo dar cearcail chóra maidine, agus is leor bartas anam dó. Níor thosaigh sé ach I mí Márta don bhliain sicáte, agus tá íhananta sosiálta ar siúla buin le cúpla bliana nús agus fartaí mar tríle buintas rud sa maidin because ceapan mar beidir go mbeidh sé éasca slú difriú le bheala agus ar ná bhí sé agus anna chuid daoine atá beidir áirithe as san is agus séra rihan le agus ag glóra gur éigean. So búla míad le chéile uairsa teachtain I seomar beag I leabharlann Bhaile Cheatharlach agus bíonn té agus cafaí agus chórá Gaeilge
arsúil. Agus bín slú amach I láthairí gcónaí agus mar dúras níl aon bhrú a gceist agus mar sin aithríonn an slua ó seachtain go seachtain. Agus breithin daoine gur féidir le dúr bulas Jack agus cupád a bheith go beagán chóra agus a raibh ó arís. Comáile sin, bín gá imeachtaí a gcuin in aine mísa gá ihe so síalta trí Gaeilge. So an céad ceann ná Gaeilge le chéile, bín sé a gcuin ihe déirdín amháin sa bhí deachtarna áitiúla, hartar a né clog san ihe, agus dúr go rís is caint agus córa agus deach trí Gaeilge tá gceist. Agus an sin ceann eile ihe sult, agus bín sé sin a rís ihe déirdín amháin sa bhí, agus bín sé sin I deachtarna eile agus bín ceol tradiisiúnta bio arsúil freisin, so bín sé sin an do daoine freisin. So is deis ionach iad cearta córa chun daoine a bhealach chun bheith páirte go saoil na Gaeilge, tá siad neamhar a múl ní léon bhrú a gceist agus ní gá a bheith an gach seachtain nó gach bhí tag an daoine nuair ar an sé dóibh. Agus denimid paimlíocht ar na Imeachtaí seo trí na nuachtáin áitiúla, trí ar Idirlín agus ar Facebook agus freisin tásáis database a gcuin na daoine agus seola mí text amach faoi gach Imeachtaí agus go mbeidh siad ar an ólas faoi. So, cé go gréid an Ghlór Cheatharlach go bhfuil áirt normala do ionad na Gaeilge cinnte, tá sé fíor tábhacht freisin nach méid bant ag an Gaeilge le aon áit amháin. Agus is é sin an príomhcúis go nágraíonn míad na Imeachtaí sosialta seo Imeachtaí na Phobal, so insna tithe sa leirlins na siúpa cafe agus mar sinnde. So an spruc atá gcuin mar agraíoch nach an Gaeilge chur amach Imeachtaí an Phobal. Mar sin, bí na Imeachtaí seo áireachtáil a gcuin sna háitina sin. Seachas iad a bheith teúranta is sig de ionad Gaeilge amháin. So, tá cúpla thuras cultúrtha Gaeilge agratha a gcuin go dtí seo ag Ghlór Cheatharlach. Bhí thuras a gcuin an airí go dtí an ceol áras náisiúnta go ceol chur an Gaelin. Bhí slua anmhacht suas le trocha ar an mos go dtí an imeacht agus bhain gachtain an tanmhas. Rinne mar thuras go Cluain Dolcáin ar ruúin airí, agus bhí lá de Imeachtaí Gaeilge agratha ag Gaeilgeoirí Cluain Dolcáin dúin agus haspáin siad saoil na Gaeilge in san áid sin, agus an sin tháinig grúpa siad go Cheatharlach agus rinne mar an rud céine dó. So is smaoineamh deas é sin beidir sais málar tú a dhéanamh le grúpa eile, just thuras lé sin a méad a bhí na gceist an sin. Agus bíon an cuid Imeachtaí agsúla agrú gcuin freisin ó bhí go mí mar cuid na féilte Gaeilge agus féilte gáthanga go mí na gcuine Cheatharlach, a beidir learbíd líomh níos mó faoi sin ar ball. So féic míad ar an daras fro grúpa inis, agus sé sin na fálamóirí. So tá an cuid taithí a gcuin rang na Gaeilge agrú I Cheatharlach le blianta fada inis, ach breathann siad ar bhreis daoine a bhí áireachtáil nach raibh mór an dul chun cín ar thaobh an leibhéal Gaeilge agus an méid Gaeilge a bhí á eilm ag na daoine a bhí freastal ortha. Agus go raibh siad sais beagán ró nabh ar múl cé go raibh roinnt daoine sásta le méid sin, bhí anna chuid daoine eile agus bhí siad ag iarraidh dul chun cín ceart a dhéanamh. So rinne mar teagháil len cholacht chól ar Gaelcultúr go leiscéil, agus dó bríomar rangna ag leibhéal agsúla agus thosaigh siad siúd I man fórgáhíle sa hocht. Agus níor chreidir mar é ach cláraigh na slúite agus tá na rang na fós ag dul ará I Cheatharlach inis cé nach bhfuil na líon cé na daoine ag freastal ortha. Thosamar amach dearthain go raibh suas le seasca ag déanamh an céad terma agus hit an ibrthar na blianta ach fós tá ibrcha má go leor ag ghlachapát inniu. So bíonn trí terma a gcuin, so sé sin terma an fór, an tarach agus an saoirí agus ag brathar éileh bíonn tríú ceithre leibhéal á fráil a gcuin, so tosnaíimiid le bunrang an sin bhí manrang a héin agus dó agus mátá sé álar ag daoine ard rang freisin. So ní héin na leibhéal go léir ará gach terma brathn sé ar an slua. So de gná bíonn bunrang agus manrang ar lai ag dul ará. So tá an daoine ó cúlar agsúla chun páirte ghlacha I Gaelcultúr. So fórmhór dóibh is daoine a raibh beidir deacrochtaí acu an teanga ealamm agus idir scoilíd féin. Agus inis tá siad ag iarraidh í a labhairt agus tuismitheoirí beidir a bhfuil páistí tar éis tosnú sa Gaelscoil, sean tuismitheoirí agus a bhfuil gar fáistí tosnathe sa Gaelscoil, agus tá siad ag iarraidh a bheith ábhalt a cumarsáid a dhéanamh le trí bhean na Gaeilge. Bhíonn siad ar buile teachtas around mar nach higann siad chan méid a bhfuil árá ag na páistí agus tá siad ag iarraidh go mbeidh siad ábhalt a córá ceart a dhéanamh le.
So, cumála sin bíonn daoine le profisiún agsúla, dlíodóirí, múntóirí daoine atá ag obair I bustanna sa Stát Seirbhíse na meas, agus beidir daoine atá áirithe as agus ag leor rud nua. So, is meascán de coolraí the daoine a hagan go daoine rangana. So, tá na rangana costas ó cinnte ní leon deag faoi sin, cosníonn siad €100 an terma. Ach is léir an don chun cin atá dhéanamh ag daoine atá ag freastal ar na rangana. So, agus is minic a hagan siad arás agus déanann siad níos mó ná terma amháin. So, ceapan go neireann sin annachcuid faoi an caighdeán agus an sáisiúlacht atá ag teachtas na rangana seo. So, bíonn siad compórdaach an sin beidir ag deire terma nó beidir deire hácht terma. Tá siad compórdaach an sin páirt a ghlacha insna imeachtaí sóisialta cosú leis na ceartlaí córa agus mar sin. So, tá sé antábhachtach an sin go mbeidh imeachtaí á agrúgan chun freastal orthu nach bhfuil siad dúradh ag dolas teach ag déanamh rang teachtamach agus nach bhfuil deisico hen sin I labhairt. So, tá nás tábhachtach a gcuin freisin len cóirla chundé Cheatharlach agus churann siad an ionad ar fáil séir an eisce den na rangana seo. Mar sin tá laidú price de gná cosnín na rangana thart ar €200 timp na tíre agus is €100 a garan bhfuil cultúra fáilimóirí Cheatharlach mar nach bhfuil siad ag íoc as ionad. So, cumála sin is dóchatá sé tábhachtach ará tuige míad nach bhfuil na rangana seo ceart a gatainna agus nach bhfuil an táirgad ag gatainna íoc as tú. Agus mar sin bí míad ag obair len VEC I Cheatharlach an Vocational Education Committee agus churann míad rangana ar fáil uair sa bhliain freisin rangana nabhar amúil chóra Gaeilge in san Gaeilge Coláiste agus is cuasa beidir 10 seachtainna atá gceist agus nílach beidir €50. So tá an gá rud ann chun freastal ar gatainna so go mbeidh gatainna sásta. So agus tá sé tábhachtach agus dócha nach mar hanéine go bhfuil éonmid feis eisiach faoi feadh na teanga agus nach féidir ó páirt a ghlacha tá sé nach bhfuil an táirgad atá. Rud eile bhríonn anna bheith I Cheatharlach nó rangana rince seanos. Agus tá rince seanos rangana á reachtáil a gcuin leúpla bliana anuas ach go mbliana rilí tá slua anna bhór ag ghlacha páirt sa feicimh sibh an sin. Tá slua anna bhór páistí ag ghlacha páirt in san Gaelscoil ach chomála sin tá muintear iontaach a gcuin Irene Cunningham is as Connemara agus bíonn si Cheatharlach chun na rangana thuirta na páistí sa Gaelscoil uair sa teachtain, agus mar sin fanann si sa tróna agus denann si rangana de daoine fásta. So, úsáid míad an club amániaach sa bhaile agus tá rang de páistí, agus tá rang de tosaitheoirí agus rang de fiabhsóirí. Agus tá thart ar 60 daoine fásta ag feilm seanos faoi láthair I Cheatharlach, so is slua anna bhór sin. Dear gata é Cheatharlach I gcónaí bhfuil sé annaíachar slua a bhealach a héanrod, so ceapan bhfuil ag airí go hana bhailin le 60 daoine fásta tar éis tosnú ar cuasa agus ag leanúnt leis. So, bhí na long Gaeilge airt I measc na fáilimóirí iad féin agus, I measc na daoine a mín páirteach sa rang seo. Cé nach bhfuil an rang go léir tucha trí bhean na Gaeilge. So, tá nasc antábhachtach idir imeachtaí cultúra agrú agus cur chun cin na teanga freisin. So, tugann sé sin ará go dtí an tríú grúpa muid agus sé sin an pobal generálta. So sin bhíní beidir tá siad líofa beidir nach bhfuil aúpla focail acu ach nach bhfuil gníomhach is éal na Gaeilge ach go bháin má líonn sé isteach le péiread atá siúla acu ina héal féin. So ceapan féin go bhfuil siad seo beagnach an grúpa is tábhachtaí agus tá sé antábhacht freastal ar an grúpa seo agus imeachtaí spéisiúil a chur ar fáil dóibh chun an sim sa teanga agus an teanga féin a chumad bio I slí gníomhach agus I slí bríomhar. So tá míad ag obair go dtí ag gcónaí chun freastal ar an bobal generálta agus chun iad a hairnta drón na Gaeilge. Agus go bheiceigh siad na mór buntáistí atá ag bant len teanga. So, déanann Ghlór Cheatharlach iireachta seo a dhéanamh, trí imeachtaí rialta agus speisialta cosúla na féilta, so bhíonn 3 féilta ar 2 féile mór a chuine 9 bliana, sé sin féile mí nó seachtain na Gaeilge mí mórta agus féile an óir I mí dhearfór, agus ar nóid bhí féile mór gin an féile idirnáisiúnta panceltach I Cheatharlach I 2012 agus 2013. So, agus bhfuil ag leabhairt faoin pobal generálta, tá sé tábhachtach measúnú a dhéanamh ar an bobal atá a gcuibh I bhformuintre ar bhráid na féin, agus fécant cén 6 imeachtaí atá rúnach agus freastal ar tho siúd. So rinne mar survey mór I Ní Cheatharlach I 2010, dúirt tidal taithí agus dearcha an phobal I lena Gaeilge I Cheatharlach I 2010. So bhí tarthaí an spéisiúil an dearfach a gcuin,
agus banamar úsáid as na tarthaí an sin agus an planáil á dhéanamh a gcuin. So rinne mar plán ibre 3 bliana agus beléir an service sin go raibh níos mó deisna leabhartha ag tastáil an bubal agus mar sin rinne mar cinenne ag siúd a chur ar fáil dó. So léirigh na tarthaí freisin go raibh níos mó imeachtaí sosiálta ag tastáil agus mar sin a rís is ag siúd a tamid ag déanamh iireacht a chur ar fáil. So cé go bhfuil mé an seo chun leart faoi imeachtaí do chuoine fásta, cean na grúpaí is láidre atá gcuine Cheatharlach faoi láthair ná ar grúpa tistí leanaí sprí. So cé go freistalíonn sé ar páistí tá sé ag freistal ar daoine fásta a bhfuil ag iarraí Gaeilge leart freisin. So sprí ná grúpa tismóirí agus tagamíad le chéile hall uair sa bhí chun córá Gaeilge bheith gcuin agus atá na páistí óga ag sprí agus ag súgra lena chéile. So bhanig mé féin agus tismóir eile an grúpa seo is Sara gábhíle sa dóiad a rís chun freastal ar na tismóirí a bhí iarraí Gaeilge leart lena páistí ó is óg. So tá déanaar mór daoine óga le páistí óga ag Cheatharlach agus tá anna chuid grúpa tistí agus leanaí béarla ag feimú sa bhaile. Agus heasta gún freastal ar na tismóirí a bhí líofa nó a bhí sásta an cúpla a focail le úsáid lena báistí. Agus cumála sin tá anna chuid daoine a bhfuil tar éis dultring chóras idicus Gaeilge atá an teanga cá agus atá ag tógáil clenaí féin inis. So heasta gún rudéigean ar chur fáil don na daoine sin. So tá meascán ionach teile páirteach sa grúpa inis, mar dúras tá daoine atá líofa tuis go rastal siad ar an gcóras idicus Gaeilge. Tá Gaeilgeoirí as na Gaeltachtaí agsúla gcuine atá lonathe ag Cheatharlach inis. Nó lonathe i mailte gar go Cheatharlach tá an daoine ó áidne Kildare agus Kilkenny cuain ar mailte Saharan freisin. Tá tismóirí atá agsúil na páistí a chur go dtí an Gaelscoil agus bhfuil ag iarraí tús lua dhéanamh le teanga. Agus an sin tá tismóirí eile a hagan tuis go earn an maidin Saharan dóibh nó atá ina gcónaí gardan anad, agus mar sin is bónus an Gaeilge. Beidir nach bhfuil siad ag teacht an Gaeilge amháin ach tá siad sásta pe bhéad atá cá leart agus éisteach leis agus go mbeidh na páistí ag déanamh iireacht í leart freisin. So tagamíad le chéile in Cluain Phobal gar Ghlór Cheatharlach agus tá áisina ionach ar fáil dúnam. Fuair Jontas an gusta gúram leanaí áitiúla nuair thosamar amach agus bhí airgid a gcuin an sin chun roinntá breagán agus leabhar agus ábhar go hanga go ceannach. So caiim mé rá aine atá ag smaoineh faoi rud mar seo de bhór baile féin. Tá sé fíor éasca ceann grúpa thosnú. Má bíon duine barta tá sásta bheittheann i gcónaí ní gága méid slú anna bhór gach seachtain ach leanaigh si bhráid aréanamh. So tágan an grúpa le chéile uair sa caiiciis bíon cupán thaobh gcuin córá Gaeilge ag na tismóirí agus atá na páistí ag sprí. Agus an sin bíon cúpla airán Gaeilge gcuin ag deir na seisiúna agus is breala na báistí an cuid sin. Agus bhí Imeachtaí ina gcuin tapictúir a gcuman sin dó le déanaine bhí cóisiún an nullag sprí agus bhí dealaí na nullag a gcuin a bhí lán na Gaeilge, so bhí sé sin go hálinn le na páistí agus le na tismóirí agus ceapan go gapan siad fiú go bhfuil an grúpa seo ar caighán níos fearr ná na grúpaí tistí leanaí béarla, ní dólan raibh cóisiún an nullag ag mór an dó. So bíonn sé go deasar bhí sé chur ar fáil a bhfuil comá nó níos fearr ná na cín atá ag dul aráid trí béarla in san bhaile. So a rís is imeachtaí seo a líon isteach i gná saoil na tismóirí. Agus tá siad sásta teacht chun am a chahabh lena báistí ag sprí agus deisiúil Gaeilge a leart freisin. Tá sé tábhachtach freisin iireachta dhéanamh chun daoine neamhsplách a fháil atá spéisiúil is na Imeachtaí agsúla chun dul i gceanasartha anas nach méid an obair agus an dúlgas dúireach ar duine nó barta bháin. Tá sé anna éasca Imeachtaí cosú leis na ceircail chórá reachtáil ach tá níos mó ná sin ag teastáil chun an Gaeilge a nasca isteach len gnásail agus le Phobal. Tá an nasc antábhachtach idir an Gaeilge agus Imeachtaí cultúra ar nói, rudí cosú le drámaíocht, ceol, aráníocht agus rinca agus mar sin de. So tá grúpa ceantar na grúpaí is fearr atá gcuin ag Cheatharlach faoi láthair ná an grúpa Aistóirí Gaeilge Aistóirí an Luchrain. So tágan an grúpa le chéile is grúpa daoine atá simachas sa drámaíocht agus atá an Gaeilge có, agus chuann siad dráma Gaeilge ar an ordáin uair sa bhliain. Cumála sin bíonn deisiúil taistil timpeall na tíre chun ionadaíochtaí dhéanamh ar Cheatharlach ag na féalta drámaíochta Gaeilge eile a míonar siúil.
So arís tá meascán mór daoine páirteach in Aisteoirí an Lochrain, múntóirí, daoine le garmacha agsúla, iarscoláirí an Gaeilscoil agus an Gaeilge láiste, agus ní ghlacann siad le aine nachfuil sásta an cumarsáid omláin anamh trí Gaeilge, agus sin an tábhachtach do grúpa mar sin freisin. So aine bhfuil ag obair fiú taobh hiúr den stáitse, caiigh go bhfuil siad, lífa sa Gaeilge nó go bhfuil caighdeán réasúnta maithacha agus bhfuil siad sásta, páirteach lecha agus go méid gachar trí Gaeilge. So bunaíodh an grúpa seo na blianta ó hin agus an sin tháinig deire lo do tréimhse ceapan sais na nócadaí. Agus déanamh aithfeocan ar gá bhliain ó hin agus tá siad ag dul ó neart go neartanis agus an líon daoine atá páirteach ag fás gach bhliain, so tá sé sin ar eis. Beidh féile drámaíochta a gcuine rís i Cheatharlach go míon bhórta agus chuirg siad an drama Big Maggie trí Gaeilge ar an stáitse san Airclan GB seo atá bhfuil go háitiúla. So an tálinn i Cheatharlach go bhfuil ach faoin iontach a gcuin in san Airclan, agus is iontach an rud é drama Gaeilge a bheith mar cuid an chlár den séisiúr. Beidh an drama mar imeacht iontach freisin chun freastal ar an bubal atá ag clárach Imeachtaí Gaeilge agus siamsaí Gaeilge a chur ar fáil dóibh. Agus is Imeachtaí speisialta cosúla an drama Gaeilge a mína gcuin ag ar féalta gáthangach agus na féalta Gaeilge i Cheatharlach. So cé go mín béim an láidir gcuin ar Imeachtaí do chuoine óga agus scolanna, tá sé tábhachtach freisin freastal ar an pobal fásta le linn na féalta seo. So tá cúpla samplaí agam de Imeachtaí a d'oibrigh go madún thar na blianta, mar sais Imeachtaí éonar. So rudí cosúla scanán nó chlór áisnéise a chur ar siúl. So tá rah má galóir scanán Gaeilge ar fáil inis rudí cosúla Kings agus na chlór áisnéise iontach go mín á dhéanamh títe cethir. So bhí ceamíonnta go gcuin im lína dar bhanam lón sa spéir, bhí sé mar sais mór imeacht féile an óir, 2013, agus is é lón sa spéir ná chlór áisnéis lá Gaeilge agus is scéal an Greengraph cáiliúla don na fear atá ag si ar bar an Rockefeller Centre agus go den nuair ag helón. Agus a réinos bhfuair mar raibh nascaigh duine áitiúla go raibh a seanathair agus a sean uncle in san Greengraph sin agus rinne grúpa as galamh chlór áisnéise faoi do TG cethir. So chumar ar siúl san Airclan ar an scáil an mór agus bhí slua an a bhór i láthair daoine nachrah Gaeilge go ach a bhí simachos sa scéal agus na Gaeilgeoirí. So sin imeacht, ní raibh anna chuid agracáin ag dul leis agus dairg go hanna bhaith leis freisin. Is dócha go bhfuil sé tábhachtach go ráig an bhainte seo go Ní Bhroin Imeachtaí gáthangach go madún i Cheatharlach don pobal giúnarálta rudí cosú leis na scanán sin bhí fuilchidal ar na seisiún ceol thuras gáthangach ar an músaím áitiúla ihiscéalaíocht agus aerónic mar sin de ní Gaeltach sin agus níl Gaeilge líofa ag gachtain agus mar sin tá an gáthangachas an tábhachtach. Tá sé tábhachtach freisin cadrah maithe bhanú le daoine agus le grúpaí áitiúla eile cosú leis na grúpaí drámaíochta, na chóir na grúpaí scéalaíochta. Agus bhíonn sé anaías nuair a bhíonn Gaeilge páirteach in Imeachtaí atá á agrú ag grúpaí eile agus ag daoine eile i Cheatharlach. Mar hampla tá grúpa i Cheatharlach dar bhanam na lunchtime storytellers nó scéalathe amnón. Agus is minic go mín slucht nó dá nó árán Gaeilge mar cuid den imeacht scéalaíocht ag amnón agus tarlíonn sé sin uair sa bhí. So sampla eile don cóibrú ná an trúdisca Cuisleán an Nullag. Agus chumar an trúdisca seo amach I mína nullag 2013. Dúramar ar grúpaí agus ar ceoltóirí agus ar chóir agus airánathe áitiúla airán amháin Gaeilge a ranú den nullag. Agus chumar iad le chéile ar trúdisca álinn dar bhanam Cuisleán an Nullag. Fiú bhí grúpa mná rialta ghain, bhí siad páirteach sa Johnscanam agus an sin bhí ócáid mór ghain I mína nullag. Chun an nullag a chéile mór trí Gaeilge agus chun an trúdisca a cheola agus bhí slua mór láthair agus bhí scoáling agus anna chud paibhlíocht thaite ghain as freisin. Agus is mar sin ag déanamh cóibrú le grúpaí áitiúla agsúla, gur áirigh linn chlár olmhór d'Imeachtaí gáthangach a agrú chun an pobal ginearálta a bhealach go dtí an éile idirnáisiúnta panceltach i Cheatharlach i 2012 agus 2013.
So an féile seo ní lista go man bhfuil mór an ólas a gcuibh mar chuúla siú faoi hena féin. Tag an cuairtóirí, so hart ar 2000 daoine ón Bhreatain Bheag, Alban, Ilan Manin, Carnow agus an Bhritáin go dtí an féile seo gach bliain. Agus mar sin sais bíon slua ag gceist ón tús gan smaoinemh ar daoine áitiúla a bheith páirteach. Ach bhí sprucha goin in Ghlór Cheatharlach nuair a tháinig an éile go Cheatharlach. Chun an deise úsáid chun na céta agus fiú na mílta daoine áitiúla a bhealach chun a bheith páirteach in Imeachtaí an féile. Mar go dtí seo bhí deacrachtaí glór goin slua mór go ná daoine a bhealach in Imeachtaí ar bhéalta bhíon túil. Mar sin, dúra mar a daoine sa phobal, a bhí sais stanolalas acu faoi Imeachtaí agsúla a Rochdáil agus a agrú bheith páirteach in san plánáil ón tús, sé raisiamid a runner. Bheith páirteach in san plánáil ón tús. Onas go méid sais mothúcháin gur le muintear Cheatharlach an éile seo agus nach rud de Gaeilge amháin a bhí gceist. So darig harbar len féile agus tá just cúpla green grafana gomdíobh agus meach na mílta daoine i dro an Gaeilge le Imeachtaí gáthanga cosúla síimsíocht saoirneasca faoin air, scéalaíocht, caravanna, sesiún open mic comórtaisí, ceol commerca síimsíochar na sráidna agus mar sin de. Agus bhí clár comá le aon éile alína eile timpeall na tíre. Bhí daoine páirteach in Imeachtaí cultúrtha Gaeilge agus ag bantána bhastú fiú gan is acu féin, you know? So sin sais go mór an écht é sin dún. Agus dairg linn an Gaeilge churáid sais go dtí levéil níos irde arís. Agus bú go mór an obair go léir. Agus inis tá, you know, tá luccan ó Cheatharlach agus muintear an baile ag teach cúin ag círiar an rud éigeanna agrú an cáis gimlína tuis go raibh comáil an Cheatharlach agus tuigeann siad sais an luach atá ag buint len Gaeilge. Sa sin dúr cúpla green grafna chun samplaí a chuirtíomh. So is dócha an ceist is mó an ceist €1,000 ná conas slua a bheala go dtí Imeachtaí Gaeilge agus ar nóid rilí níl an freigra agam ach tá raid nudanna beidir conas iireacht é sin í dhéanamh ar aonos. So bín fáibanna goin ag Cheatharlach cosúla aon áit eile tá sé fíor deacair slua a bheala go Imeachtaí. Imeachtaí béarla chomá le Imeachtaí Gaeilge níl muintear Cheatharlach chomhhéintach sin chun, you know, páirt an nglacha ar rudaí ach bháin má chuirtar sais beagáin brú. So cé nach dairí le gach imeacht a mí ná agrú goin in Ghlór Cheatharlach slua a bheala. Tá rudí tríalta goin thar na blianta cosúla beidir bhí club cultúrtha goin le tamalaín nó bhí lón Gaeilge agus dúradh níor tháinig slua man Ghlór agus ní fiú dul aráil ní raibh an simán ach, you know, tá simig daoine páirte ghlacha an rudí eile. So banna mí trí las rudí man a riilo, you know, banna mí trí las rudéigean eile. So is tóga an rud is tábhachtaí agus sibh ag iarraí slua a bhealach an bheith páirteach in Imeachtaí Gaeilge. Ná paibbliocht mar dearann siad agus tá PRO ionach a gcuin in Ghlór Cheatharlach i bríide de roiste ní stopann si riamh len paibbliocht agus tá cadra bhíonteach ag an bhirta gcuin leis na man áitiúla i Cheatharlach. Tá mo chúlra sais na man ribh a tháinig mé chun bheith ifa go Gaeilge dobar mééis na man agus an sin tá chlár radio a dhéanamh ag bríomh gach seachtain freisin ar an stáisiún radio áitiúla agus tá anachna gcuin ar an éire seoirí is na nuachtáin áitiúla freisin. So tá sé tábhachtach freisin ag leart faoi paibbliocht, paibbliocht Gaeilge agus paibbliocht béarla, mar tá ag iarraí, you know, muintear Cheatharlach níl Gaeilge chu go léir. So déanamh míad ar paibbliocht Gaeilge trínar Cluain Gaeilge, is Cluain Lán Gaeilge, agus úsáide míad é chun paibbliocht dhéanamh ar aon imeacht a mí arsúla goin in Ghlór Cheatharlach. Nó chun paibbliocht dhéanamh ar Imeachtaí Gaeilge timpeall na tíre nuair bhíon ólas a gcuin fuhu. So sin nuachtáin the Nationalist agus tagann sé amach uair sa seachtain agus go minic is minic go mín leathanach omláin a gcuin lán Gaeilge, so bhíonn sé sin go híntach. Agus comála sin tá sé antábhachtach éisiúntaí béarla a dhéanamh agus go méid an pobal nachhfuil líofa ar an ólas faoi cad a mí arsúla gcuin. Agus deirhin gur amhlaí an seachtain a haon, you know, nach mín éisiún béarla bíon rud éigean arsúla i gcónaí agus tá sé antábhachtach sais an cadrih sin leanúnt leis agus, you know, leart leis na hiiriseoirí agus, you know, bhí si dána bhach chun an paibbliocht a thuirt an sin. Comála sin mar luí méid tá chlár radio Gaeilge ag bríide agus tá sais cuiste daoine atá páirteach in Ghlór Cheatharlach agus chuann siad an chlár sin i láthair
gach seachtain. Rud ionach eile chun peibhléocht dhéanamh ná na lucht litricha próistí. An méid daoine a chuc an súsaí tréis afraí gach seachtain na céad de daoine agus is féidir nóta beag faoi imeachtaí a chur an séir an aisce agus bíon annach cuid gléachna gin faoi imeachtaí agus is na nuach litricha próiste atá sé léite chu. Ar ná is tócha gúil sí vidirlín ag na grúpaí agsúla táhachtach é sin cumad sús condáta tá an obair le déanamh gcuinear ar ceann faoi láthair agus an sin rud cosúla Facebook agus Twitter agus i gcónaí chun a bheitsáis ag cumad daoine ar an Ólas Street na man digital sin freisin. So, céanach féidir a bheith cinnte riamh an meigslú i láthair is tócha gur féidir a bheith cinnte go bhfuil an scéal scapa in éonáid gur féidir é scapa agus gach iarracht dhéanamh chun daoine a bheala. Agus is iad sin is tócha roiin samplaí den obair atá siúla gcuin i Ghlór Cheatharlach Imeachtaí á agrú a gcuin do Cluain fásta. Tá ag súil go mór leart le níos déanaí agus cloisteáil faoi chadatá ar siúla go féin agus sin é gur míle maith.